Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna titangatang na mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilyan, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Kawisay agot ako amin kan naragsak ay panangan sinan amin ay nakatunin sinan Radyo Sagada idwani ay oras kan kablaaw kadagiti amin nga followers tayo ti social media kata garud sumangbay nga rud manan ti Damdamag Radyo Sagada Midday edition itanga Martes June 16, 2026 kata atoy dagiti Kangrunaan nga ulo dagiti Damdamag. Agarup, Tallo, Ribu households ditoy Sagada, Nakaawat ti Rice Aid babaen ti LGSF program. Sagada CDW, Nabigbig iti Tawen ti Panagserbisyo na. Watchdog Group Mangaw-awag iti Pannaka-Audit ti 6.8 billion pesos Kalinga Infrastructure Fund. Statutory Rape, Kangrunaan na kaso ti gender-based violence, ijay Kalinga. Kasibu, Inrugi ti Kapisaan C3 Adventure Tourism Experience. Kampanya kontra illegal na Panag-ilako iti tabako may durduron ang masa mapairtang. Pakasignaan iti Renewable Energy kan ti epekto na kadagiti Komunidad Naitayag iti maysa a forum. Katulagan iti nagbaltan ti US-Iran mabalin saan pay amang patawod iti kapya ijay Lebanon. Panag-recruit kadagiti ganaet at trabahador papiksaan ti Japan Prefecture. Katitiyo mo na detalye dagiti damdamag itanga aldaw ang dagup iti 3,006 households iti Sagada tinakaawat iti rice assistance babaen iti food aid programa ti munisipyo pinunduan ti fiscal year 2026 Local Government Support Fund Growth Equity Fund. Naging waras ti lokal a gobyerno iti 3,333 asako ti well-milled abagas anang ted iti tunggal household. Iti Agarup 27.72 a kilo. Karaman kadagiti beneficiaryo dagiti senior citizens, persons with disabilities, common ti 4Ps, solo parents, indigenous peoples, indigent families, vulnerable groups, kan middle-income households. Naisayang kati pa nakaiwara iti upat a cluster manipod Hunyo 4, aging 11, anang saklaw iti amin a barangay iti Sagada. Kat kinunadag iti opisyal a panggap ti programa may tandudo to inclusive growth ken maisigurado ang makadanon ti food assistance iti amin a sektor ti komunidad. 20 ken duwamat nga child development workers wenno CDWs ti Nabigbig kabatayan ti regular flag raising ceremony ti munisipyo iti Kalman. Hunyo 15 gapu iti dedikado a serbisyo da iti panangtaraken ken panangisuro kadagiti ubing. Kalaman kadagiti na padayawan dito'y Sagada ni Mary A. Pungas ti Barangay Tutupan Sur. Nakaawat iti special recognition gapu iti 20 ken enam atawan na panagserbina kas child development worker. Naitang isuna ti 40,000 nga cash incentive kas panang apresyar iti panagkomitkan contribution na iti komunidad. Nagyaman mo ti Municipal Social and Development Office kadagiti amin nga child workers iti agtultuloy a dedikasyon da amang panday iti biag dagiti anak ti taga-Sagada. Iti sa Damdamag,
May sa local watchdog group ti Mangaw-awag iti naan-anay nga audit iti nasurup a 6.8 billion pesos a pondo ti infrastruktura ani irwar ijay Kalinga manipod 2023 aging iti 2025. I-Save Kalinga Incorporated ket nagidatag kadagiti pakasiknaan iti 5.5 billion pesos at Chico River Mega Dike Project a kinunada at ideduma apaset ket saan ang nakumpleto iti laksi ti dakkel agatad ang nagastosen. Questionaran matlaang ti grupo ti panakapaatidog ti Makilo Bridge Replacement Project no sa dino ka temporaryo arangtay kinagtalinad ang maususar aging ka maudi apaser ti 2025. Reprepasuan mo ti grupo tinasurok a 1.18 billion pesos ang nagastos kadagiti proyekto amang pasaya at iti kalsada a kinunada nga adu a kalsada ti agtalinad nga adu dagiti mapaspasamak nga aksidente ken panagrigaay. Indagadagmet ni SKI President Dr. Nati Bayubay kadagiti ahensya ken kontraktor ti gobyerno nga iruwarda dagiti report ti proyekto ken dagiti record ti panakausar ti pondo tapno mapanagnikan nga umno ti nagastos ti pondo ti publiko ken nagnumar dagiti lokal a komunidad. Statutory Rape ti Kangrunaan na kaso ti gender-based violence ijay Kalinga nga daan iti 10 ken 6 ang nai-record nga insidente aging nga iti Mayo 31, 2026. In-report ti Provincial Legal Office dagiti bilang bayat ti Child Protection Orientation ang naangay ijay Tabuk City iti Hunyo 10. Karaman kadagiti daduma a kaso ti 7 nga insidente ti panangremes upat iti sidong ti Violence Against Women and Their Children Law ken upat a kaso ti acts of lasciviousness ken panangabuso iti ubing. Idurduron dagiti opisyal dagiti barangay health workers nga agtalinaed ang nasipot ken dagos nga report dagiti kaso ti abuso iti komunidad da. Inpalagip dapay kadagiti adagiti maduktalan ang nakabasol iti kastoy basol ket may pasango iti panakaibalod ken dumapay adusa babaen iti linteg ti Pilipinas. Nairugi mo ti barunga Eco Adventure Tourism Package ijay Kasibu apakairamanan ti Kapisaan C3 Experience. Ti makaawis nga aktibidad ket mangipaay kadagiti coffee farms, panagsukisok iti Kapisaan Cave System kan dagiti aktibidad ti panagcamping, kadagiti nalamiis at kabanpantayan a luglugar ti nasao nga ili. Indauluan the Governor Jose Gambito kan Mayor Romeo Tayaban ti panakairukat akun kunada apanggap ti proyekto ti mangparangay iti ecotourism kan mangipaay iti pangkabyagan dagiti lokal a komunidad. Mabigbig ti Kasibu gapo dagiti kuweba ken coffee farms. Sigunpay kadagiti opisyal, adadupay nga adventure activities kasi ti trekking, kayaking, ken biking. Ti mapatpataod tapno adu ti dumalyasat a bisita ijay Nueva Vizcaya. Ti sabalimot Damdamag may sa mamanday lintag ti Mangaw-awag iti gobyerno mang papigsay ti kampanya. May busor iti may parit a panag-ilako iti tabako at inakamat na ti dakkel a panakapukaw ti kita ang mga pektar kadagiti serbisyo publiko. Kinuna ni Abra Representative J.B. Bernos ang mabalin nalugi ti Pilipinas iti Agarup 141 billion pesos iti 2024 ken 2025 kapu kadagiti maipuslit ken awan ti buwis na produkto ti tabako. Idurduron natin natiptip ker a koordinasyon ti pulisya, Bureau of Internal Revenue, Bureau of Customs, kan dagiti unit ti lokal o gobyerno, tapno malapdan ti panagpuslit. Dinakamat na pay ni Bernos, dagiti report ang mangipakpakita nga illegal ti dakkel abingay dagiti vape products kan sigarilyo iti merkado, ang Mangaw-awag iti naingingat a border controls kan digital tracking systems, karaman ti napigpig sa panagtitinulong ti ASEAN tapno malabanan ti panagtagilako.
Naangay mo tiya Public Forum on Renewable Energy and Just Transition iti Hunyo 11 ijay Alcantara Hall, University of the Philippines, Diliman. Napuluan iti People Over Profit. Inurnong tinasaong nga forum dagiti scientist, environmental advocate, manalon ken grupo dagiti mangalap tapno pagsasaritaan dati programa ti pagilyan nga energy transition. Indatag dagiti nakipasati pakasuknan iti epekto na kadagiti komunidad ken aglawlaw nang luna ti panakaidistero dagiti manalon ken mangalap gapu iti panaka-convert da iti daga. Reclamation ken land grabbing para kadagiti proyekto a renewable energy. Kinuna ni Cafe Estabilo iti amihan at dagiti agricultural lands ket maag-agaw ta ang mangiturong iti panakikisay ti supply ti taraon ken panakaidistero dagiti rural communities ngin silpuna iti interes dagiti ganganaet ken monopolyo ti korporasyon. Kinuna dagiti grupo ti aglawlaw may tantandudo ti renewable energy kasungbat iti krisis ti klima ken kuryente ngem nagpakdaar at agdama pa nagbalbaliw ti enerhiya ket agtalinaed a pribatisado ken kontrolado dagiti dadakkel a lokal ken ganganaet wenno foreign corporation akunada a mabalin amang pakaro kadagiti parikot iti enerhiya ken klima. Timat baruan na pirmaan ang katulagan iti nagbautan ti Estados Unidos ken Iran tiya nang patawd iti namnama amang palagaan iti tension ijay Middle East. Siguro iti Presidente ti Estados Unidos Donald Trump at katulagan ket mabalin namang patawd iti talna ken seguridad da iti rehiyon bayat nga inawat mo ti Iran tinasao nga katulagan. Ti katulagan ket manamnama amang lukat manen kadagiti Kangrunaan na ruta ti Panag-ilako ken mang palagaan iti economic pressure iti duwa a pagilyan. Kabayatan na saan pay analawag amno makatulong ti katulagan amang pasardeng iti gubat ijay Lebanon. Kinuna ti Pakistan anang broker iti katulagan ang kalkalikagumana ti dagos a panagpatingga dagiti operasyon militar karaman iti Lebanon. Kabayatan na saan ngayon pasimuta ang ti Israel ti anyaman na plano na amang pasardeng iti opensiba maibuzor iti Hezbollah. Ti saan pa'y nabiit panangroot iti laksi dagiti na palabas a ceasefire efforts sigun kadagiti analyst mabalin na pabasitan ti katulagan ti attention iti rehiyon ngam agtalinaed lata dagiti saludsod maipapan iti epekto na iti nuclear a programa ti Lebanon ken Iran. Di sa Damdamag, panag-recruit kadagiti ganganaet wenno foreign workers papigsaan ti Japan Prefecture. Amin patapulo ken 7 nga prefecture iti Japan wenno lokal a gobyerno kata nakatuding nga gumasto iti panagtinipon nga 5.5 billion yen wenno nasurok 30 ken 4 nga milyon US dollars ita atawan tapno maalukoy dagiti foreign workers wenno ganganaet at trabahador. Sigun iti survey ti NHK suportaran dagiti pondo dagiti job fairs, job matching programs, Japanese language training kan tulong para kadagiti ganganaet at trabahador ken international students. Din marati tingnay bayat nga agtultuloy ang mga pektar iti kinakurang ti trabahador kadagiti negosyo iti Antiro at Japan na sa dino ket 4 kasut 40 ken maysa ti naipadamag na bankrupt iti taon 2025 kapo iti kinakurang dagiti trabahador. Sigun kadagiti eksperto na patag dagiti ganganaet at trabahador nang luna kadagiti rural areas ken sektor kasi iti agrikultura ken nursing care. In paganitged da pay kasapulan ti napikpik sa suporta manipod iti central government ti Japan tapno masulbar ti tumakdakkel a kinakurang ti trabahador iti pagilian. Katatoy mo dagiti public service announcement ti Radyo Sagada. Katapak daar kadagti residente ti barangay Patay ken ti Kasidag barangay inimbitaran ti local government ti barangay Patay ti amin na magkipasat iti puro kalusugan program inton June 18. Agdamot lang ti may sayangkat nga medical outreach nga daan ti konsultasyon, basic screening, cervical cancer prevention screening awareness, yakap registration, libre nga laboratory services,
kas iti blood typing ken random blood sugar testing. Addamot lang ti may sayangkat nga bloodletting activity iti oras si 9 o'clock aging iti alas 2 iti malam ken ti public consultation services ket Manrugi iti oras ti alas 9 aging alas 5 iti malam iti second floor ti Patay Barangay Hall ken Barangay Health Station. Katisunga come one, come all, gundawayan tayo dagitoy a libre nga health services, ken tumulong nga mangitan dudoy ti nasalsalunat a komunidad. Ken dagiti kayat namat nga agrelax ken nabanbannog iti inaldaw a panag-away, panag-opisina, ken panag-isuro, dagiti karpintero ken dagiti drivers, tour guides, ken transient owners, bisitaen tayo ti Agarup Wellness Center, para iti traditional massage masarakan ijay makbas dagdag iti second floor building ni Mr. Lope Pusain. Ket para iti booking with the reservation tawagan tayo ti numero nga 0920 30-13717 0920-30-13717 weno 0970-739-4413 weno birukan tayo ni Miss Dupya weno kitaan tayo ti Facebook page nga sa Agarup Wellness Massage. Ket available mo titan kapag ayam ti flu vaccine ni ijay St. Theodore's Hospital ken ti regular ang mabayadan ket 1,500 pesos. Ken para iti senior citizen rate ket 1,200. Isu nga dagiti interesado ket antayoen agpabaksin tapno saan at tamaan nalaka ang matamaan iti flu. Ket para matkadagiti saan ang nakasubaybay iti full report, mapan kayo lang iti YouTube account ti Radyo Sagada, nga Radyo Sagada 1047 FM. Ket salamat ti kanayo na panagtengag iti daytoy nga istasyon, syaklatan ni maing para iti Damdamag Radyo Sagada. Stay tuned for more songs on air, ken abangan tayo ni Pastora Hilda iti programa ng Ilaw ni Kristo.